Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi al-jannah." Allar saman monga, Allar saman óiye de jonnot. Tóile jonnot beci monga. Ziyánore asanir sáte nofa, hossa nofa. Hé monga jonnot yíanore añára saidde óile añárattu jan, mal, aramiyot, cóuk, moza, gúm, iín kessú kurbani diyóre gorá foribó sunnoti zibon. Becók Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu zana accíl de hétolla koume, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummote híbar hókkor maze beci gulub gorí felaibó, ódor bare gorí felaibó de hétolla híbaye agolóti uggúa húciyari diyé de ki, "La tutruni kama atratin nasara ibna Maryam", añáre uddúr tuáñra tuli nofelaiyó, ódor bare gorí nofelaiyó, añár hókkor maze zeddúr nasara ókkole Ibne Moriyom, yani Isa alaihissalamor hókkor maze gorí felaiyé, híbare son of God hoiyé. Hétolla añárattu beci húciyar táka foribó de hámica Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore foidaici háisiyote uggúa abdo, yani uggúa Allah taalar bonda hísafe manon, dui nombor maze mortoba háisiyote rosul hísafe manon. Edin yián Rosul sallallahu alaihi wasallamore uggúa rosul hoódde yíattun aró tuli Allah taalar mortoba, Allah taalar hók honóddin di nofaribó. Oke. Ekbar añí Jiddar maze uggúa taxi olar fúañti aiccí. Taxi ola báiye hoódde, ekkán hotáttu hotár maze "Madina wale ka karam". Uáno fusár loile hoódde "Madina wale ne bulaya". Toi hás gorí zetará háil fori bandiyóre hoódde Barelawi ókkol buli hoó, hítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókkor maze ekká goríyóre ódor bare gorí felaiyé. Zen, yani Rosulullah sallallahu alaihi wasallam entekal óiye de híanore no mane. Hálake Kuran Corifor maze clear statement, clear statement mani, yián baade lofzo íbattu oinno ekkán mani loibar nái. Yiánor hoóde clear statement. Clearly Allah taala e Kuranor maze hoiyé de ki, tuñí "innaka mayyitun", tuñí mori zaiba goi, yani entekal ói zaiba goi. Hé zagar maze hítara keén hoóde no, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nozorottú gaeb ói giyói de duniyair maze ehóno asé, duniyai ham, e duniyai yiánor hamore sola, híbar hókume duniyai yián soler. Allah taalaye, Allah taalar power hín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore gosai diye, híbaye, híbar power loire duniyai yiánore solar. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu mage, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu nofadde nuksanor aca ummed gore. Yani híbaye ehón añára háli así de duniyai yiánor maze, eddúror maze nofa nuksan Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foóñsai faribó héndilla biccác gore, héndilla aca ummed rake. Tóile yián bilkúl sóiyi no, bilkúl sóiyi no, bolke yián Allar hók Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore de felaidde. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore añárattu hók diya foribó de, mut kotá yián ki? Yani kolimar maze ahéri part ziyán asé, Muhammadur Rosulullah hoódde, e Muhammadur Rosulullah yiánor moksod ki? Yiánor moksod óiye de sairgán hotá, sairgán hotá. Ta'atuhu fima amar. Híbar hókumor, híbar formanor etaat goron, híbar hotá mozin solon. Tasdiquhu fima akhbar, híbar hóborore biccác goron. Wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Híbaye mana goijjé de héntu dure tákon. Wa alla yu'badallahu illa bima shara. Híbaye ze torika loi Allah taalar ebadot goijjé, hé torika loiyóre Allah taalar ebadot goron. Yián óiye de ki kolima corifor ahéri partor moksod. Yar age hoilam, la ilaha illallah, híbar ekkán moksod asé, Muhammadur Rosulullahর ekkán moksod asé. E kolima córif e duiyán part asé de, héçe foila partor mani óilde ki Allah taala bade ar hono ebadotor laikká mabud nai, Muhammadur Rosulullah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar rosul. Yián óilde mani. Moksod óilde ki, la ilaha illallahর moksod óilde ki, Allah taalar nam, Allah taalar ham, ebadot, gun, Iínor maze gairulláre córik no gorón, Allar fúañti ar honikka sáñti no rakón. Allaré serof ekzone ciz iínor maze rakón. Allah taalar nam, ham, ebadot, gun. Yián óilde ki la ilaha illallahর moksod. Muhammadur Rasulullah hoódde yiánor moksod óilde ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hókumor formabordari gorón, hókum motabek solon, híbaye diyé dé hóbor ókkolóre biccác gorón, yá baade híbaye ze cizottú mana goijjé, iínottú dure tákon, sair lombor maze híbaye ze torika loiyóre hoiyé, hé torika loiyóre Allah taalar ebadot gorón. Eçé sairgán hotá, eçé sairgán hotá. Yián óilde ki kolima córifor moksod. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókor maze hód tejawuzi gorí féle de etolla, hódor baáre gorí féle de hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame agoloti mana goijjé de. Añí arekkán mesal di, Pakistánor híkkattú kessú háji ókkol aiyé de, hítarattú onora fusár loiyó, hás gorí zetará háil háil fori bañdé. Hítarattú fusár loiyó, tuñí Saudi Arob kiyólla aiccé de? Eé hoibóya, Madina wale ne bulaya. Modina wale ki korom? Modina Córifor íbaye dhahaiyé, yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáre dhahaiyé de aiccí de. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókum óiye aiccí de. Tóile ítara hój goríbolla aiccé, en uddá nohó. Híbattú Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziyarot goitté aiccé de hétolla hój nosib óiye en hó. Tóile yián golot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore izzot adde ehteram dibolla híbare yián gorá noforé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ek nombor ehteram óilde ki híbar sunnot motabek solon. فإن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Tuáñra zodi Allare fosón goródde óile añáre, añár etteba goró. Yián óilde ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor criteria, sorry, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbotor usul, zabeta. Criteria of love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is to follow him. Híbare follow gorón. Hétolla Kuranor maze clearly hoó diyé, وإن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Tuáñra zodi Allah taalare muhabbot goródde óile añár etteba goró. Tóile muhabbotor ek nombor alamot óilde ki híbare muhabbot gorón, yá baade híbar sunnot motabek amol gorón, yián óilde ki muhabbot. Híba óiye de dinor maze dhul dhal baijjai, mela gorí, mosti gorí, yá baade dhoóñr aic icrot goríyore, public holiday diyore, mela gorón, yá baade héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore nizor nofa de nuksanor malek buzón, yián no. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore rosulor mortoba don mani híbar etteba gorón. Zedún rosul ókkol aiccé Allah taalaye de feçáiye, hín bekkúnor hók óilde ki hínore etteba gorón. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor la ilaha illallah Muhammadur Rosulullah maze ziyán hoiyé, yián óilde ki moksod ziyán loiyére Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore de feçáiye, híbar hotá manon, híbar hóbor biccác gorón, mana goijjé de hínottú dure tákon, híbar torika loi Allah taalare ebadot gorón, yián. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allar hók di no fare de tolla, híbattú honó ekkán ciz magiyó no fare. Añáttu Modina Córifor maze, hás gorí Mosjide Nobowir maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor mubarek asé de, héçe, dubaci hísafe, yáni hotá bañdí dibolla, kessú din hédmot goríbolla endilla nosib óil. Héçe dekkí duniyar maincór tamacá ókkol. Kessú maincé zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore sójida gorér, ar kessú maincé zaiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé foriyad gorér, ar kessú manúic zaiyóre dorhás gorér, ar kessú manúic zaiyóre mager goi, ar kessú manúic zaiyóre híbar ebadot gorér goi. Yá baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor mubarakor sairó dhákottu gerenza asé de, héçe maincé siñçi ókkol lekí lekí, lekí lekí mela mare engoriya. Toi kiyólla héçe der oi Hayatul Amror manúic asé uwa, yá baade fulic táke, hétolla ítara direct di no fare uwa. Toi íbare lal fuñta, háil fuñta, héndilla hás rong ó asé fuñtar. beraite, beraite, beraite mari, ó bútore golai de. Te héçe ki lekédde, "Ya Rasulullah, meri beti ki shadi nahi ho rahi hai. Ya Rasulullah, meri biwi chali gayi. Ya Rasulullah, meri biwi aur mere darmiyan ye hai. Ya Rasulullah, mera beta sharab pi raha hai. Ya Rasulullah, meri tijarat mein kamiyabi nahi hai, main kamiyab nahi ho raha hoon." Endilla hoiyóre hás gorí, dhoilla bodhoilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé foriyad fúni lekí de. Wallahi, in cirik, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú magi no fare. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú magi no fare. Yahá tok ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú cafaator sual udda gorí no fare. Hono manúic Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor cuwaric sára jonnotot no zaibo. Lekin cuwaric yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú magibo de no, bolke yián maga foribo de Allattú. Yar agor episode ókkolor maze añí kissú zagar maze hoi de aiccí.